Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Thank you so much, Honorable Chairperson. As has always been the case, you allow us to invite the media in case they got some questions. So, colleagues from the media, this is your time. Chairperson, dzina langa ndi Wycliffe Njiragoma wa Nation Publications. Dzulo munadzafotokozera kuti munachita quarantine, chizungu chake mmatero, zotsatira za ku council ya ku Ntcheu. Sindikudziwa kuti status ya Ntcheu ndiyotani, and apapa mwatchulanso zokuti munawunikira, koma ndikhulupiriranso chizungu chake nchomwecho cha quarantine icho. Machinga, Nkhotakota, nde sindikudziwa kuti pamene mukamba za mutakhala mutifotokozera za status ya ku Ntcheu iyiyinso, chifukwa simunatiuzenso kuti za chinachititsa ndi chani, titha kuziyembekezera liti zimene zizi? Zikomo kwambiri. Ndingopitiriza pamene walekezera wa ku Nation. Ine ndi Smart Chalika kuchokera ku MBC. Amene mwachita quarantine wa kapena ma results amene mwayimitsa kaye kuti aonekedwenso, ndimafuna kudziwa kuti mwina mwachitapo kafukufuku tsopano nkudziwa kuti amene amachita ma figure amenewa kuti azisiyana ndi mene zinthu zikuyenera kukhalira ndi ndani? Nanga kodi malamulo amati chani anthu kapena amene akukhudzidwa ndi nkhani ngati imeneyi? Pa Ntcheu pomwepo tinaonako maboma ena ngati Phalombe, Kasungu, Chikwawa, kumeneko anatha kubweza kuti aa, tikaonekerenso kuchokera ku ma tally centers yo kuti asanafike kuno. Zidalephera bwanji ku boma limeneli la Ntcheu kuti pakana zidzafike kuno? Tinene kuti ogwira ntchito anu kumeneko alephera ntchito yawo? Zikomo kwambiri. Madzulo abwino, Chair. Ine ndi Richard Fondale kuchokera nga FM. Funso langa ndi limodzi. Amalawi kunjaku afuna atadziwa kuti kutengera amene mwaunikira kunena kuti as of ma percentage tili potani kwa amene akutsogola kupangira kuonkhesera kwa makhonsolo amene mwaunikira pakadali pano. Zikomo. Dzina langa ndi Johans Momba, Timveni Radio komanso Television. Funso limodzi, Chairperson, nkhani yokhudza kupanga condemn kuti zipani kumanena kuti tapambana kale, mwakhala mukulankhula koma sizikusiya, zikuchitikabe. Palibe chimene commission ingachite pofuna kuti complete tisamaonenso zipani zoti mabwera poyera nkumanena kuti tapambana pamene commission imene ili ndi mandate imeneyo ayisanatero? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina tipemphe Chair muyankhe mafunso amenewo, tidzabweranso kuzamalizisa enawo. Zikomo kwambiri. Ndithokoze nyumba yonse. Ndiphatikize funso limene lachoka kwa Njiragoma komanso Chalira. Choyambirira tinafotokozera kuti zotsatira za ku Ntcheu tayimitsira kaye ndipo tikamalizitsa tibwera kuzafotokozera kwa mtundu wa Malawi, ndipo tibwerezenso kuyankha komweko kuti tikamalizitsa tibwera kudzafotokozera mtundu wa Malawi. Ndipo tikumbukire kuti ntchito yonseyi tikugwira within the framework imene inakhazikitsidwa ya masiku 8. Kusonyeza kuti sikuti tipitirira pamenepo. Zimene tinayimitsa za ku Ntcheu komanso zimene tafotokozera lero kuti tinawunikira koma zotsatira zake sitinalengeze lero, ndiye kuti zimenezi tikamaliza ntchito imene tikugwirapoyo, ndiye kuti tifotokozerera ndithu mtundu wa Malawi. Munafunsa kuti kodi sizinatheke bwanji kuti zimenezo azikonze ku makhonsolo komweko? Mulole kuti pamene tidzabwere kuzamalizitsa nkhani zimenezi, tidzafotokozera bwinobwino zonse. Linga FM, funso lanu ndiyankhe motere: mukulengeza kwathu zotsatira, tikumafotokoza kuti amene analembetsa ku khonsolo imeneyi ndi awa ndipo amene apambana ndi awa. Tikutchulanso ma figure amene wina aliyense amene anapikisana nawo wapeza. Ndikukhulupirira kuti Amalawi amene mwafunsira funsolo akumamvetsera ndithu tikamatchula kuti awa apeza motere, awa apeza motere. Mwina ndingokuyankhani motero. Kwa zipani zimene zikupitiriza kuyankhula, ifeyo tikukhulupirira kuti zipani kapenanso ma candidate amene angati ma stakeholders athu, they are mature and they will be constructive, ndipo kufotokoza kwathu kuti iwo amvetsera, chifukwa chokuti munyengo imene tili ndi munyengo yokuti tikufuna timangirire dziko la Malawi, ndipo tikukhulupirira kuti iwonso khumbo lawo ndi lomwelo ndipo tiyendera limodzi motero. Mwina ndingoyankha mwachoncho panopa. Zikomo kwambiri. Madzulo abwino, Chair. Funso langa ndi limodzi. Zikuoneka ngati mavoto okanidwa kapena ma null and void achuluka kwambiri zisankho za chaka chino. Tidziti mwina sikunagwiridwe ntchito yabwino kwambiri yowaphunzitsa anthu pa nkhani yakavotedwe, kapenanso mwina nkutheka kuti mwina anthu akusewerasewera pa ma null and void amene kuti achuluke chonche? Dzina langa ndine Anthony Manda from Transworld Radio. Madam, dzina langa Cyrus Phiri kuchokera ku Story Club FM. Funso langa ndilonena kuti pofika lero madzulo ano mwakwanitsa kulengeza zotsatira za makhonsolo 13, zimene zikutanthauza kunena kuti 23 atsala. Koma tikayang'ana lero ndi day number 5. Ndimafuna kuti mwatsimikizire Amalawi kunjaku, tikakhala akumafunsa kuti koma masikuwa akwanadi, chifukwa chonena kuti 23 yo watsalayo ndi wambiri, komanso zikuoneka kuti kuli madando ambiri. Zimenezi sizikupangitsabe kuti anthu adziyankhula kwambiri kunjaku ngati azipani, chifukwa choti nthawi mwina yatsala yochepa, mwina akumaona kuti nkwabwino kuti adziyankhula kuti awina ndiwo kapena china chake chikuchitika? Zikomo, Chair. Zikomo kwambiri. Ine ndi John Paul Kayuni kuchokera ku Zodiak. Chair, ndimafuna nditamvetsetsa pa nkhani imene mukupempha andale kuti apewe mina kuzichita declare paokha kupambana chisankho. Mwakhala mukufotokoza kumbali yanu kuti akakhala ndi madandaulo azichita follow the right channels kubweretsa madandaulo ku MEC. Mwina inunso ngati a MEC, pambali powapempha kudzera misonkhano ya atolankhani ngati iyi, mukugwiritsanso mwina ntchito njira zanji kuti muwafikire ndi uthenga umenewo? Ndikukhulupirira kuti muli ndi njira, mumadziwa anthu amenewa, mumayankhula nawo. Funso lachiwiri, achipani cha MCP, makamaka running mate aku MCP a Vitumbiko Mumba, akuchita allege kuti chipani cha DPP chimafuna kubera mavoti ndipo awagwira. Ndimafuna nditamvetsetsa ngati mwalandirako dandaulo kuchokera kwa Vitumbiko Mumba kapena chipani cha MCP zokhudza nkhani imene yofuna kubera mavoti. Funso lina lipita kwa chitetezo, titengerepo mwayi kuti alipo mpano. A Vitumbiko Mumba omwewo Akuchita allege kuti anthu ena amawatsatira amene akukayikira kuti mwina ndi achifwamba, amafuna kuwachita chiwembu kwa gender, ndipo akunena kuti anthu amenewa amangidwa. Mafuna mwina titadziwa, chifukwa tinawafunsa kuti anthu amenewo ndi ndani ndipo ali kuti, kwa mwina tichite benefit from apolisi amene tili nawo pompano pa nkhani imeneyo, kuti anthu amenewo ndi ndani ndipo mwina ali kuti pakadali pano. Nkhani ina imene ndimafuna mwina nditamvetsetsanso kuchokera ku bungwe la MEC, pali mawu amene akubwera pafupipafupi kunena kuti ma results a chisankho cha president akuyenera kulengezedwa within 8 days from the polling day. Kwa pano payamba kubweranso nkhani ina kuti pali ka allowance ka 72 hours kamene MEC itha kugwiritsa ntchito kuti mwina iwonjezere. At what point do you activate 72 hours imeneyi kuti mwina ndikuwonjezera kupitiriza ndi results management? Zikomo kwambiri, Chair. Kwambiri, Madam Chair. Ine ndi Innocent Kunchedwa kuchokeranso ku Zodiak. Funso langa loyamba ndimafuna tingo mwina likupitanso kwa chitetezo omwewo. Timafuna tipange follow up issue ya ma presiding officer amene munamangaja ndi nthawi ya 48 hours imene imanena kuti mwina mukhale mwatsegulira milandu, mwatchaja formally. Timafuna tidziwe kuti nkhani imeneyi kodi ili pati? Pa social media so azathu achitetezo, pali nkhani zambiri zokhuza ndi ma presiding officer ena amene akunena kuti akukhala ndi mantha, ena amasukira atolankhani ena komanso ngakhale ma social media influencers kuti akukakamizidwa ndi achitetezo omwe akugwiritsidwa ntchito ndi boma kuti asinthe ma figures, makamaka ku Lilongwe. Sindikudziwa kuti ngati nkhani imeneyo azathu achitetezo mukuidziwa. Chair, ndimafuna ndifunsenso nkhani ya imene ikupita kwa inu. Pachisankhochi pakuchuluka nkhani zokhudzana kusiyana kwa mafigala a papepala ndi pamakina. Kodi nkhani zimenezi ndi zochulukira bwanji? Chifukwa ma press briefing omwe zipani zikuchititsa, zipani zikuluzikulu, ma main stakeholders, MCP, DPP, aliyense akudandaula kuti ma figures apapepala ndi pamakina kusiyana. To your extent, ndi ochuluka bwanji ma issues amenewa? Inu amene mwakhala mukuwunikira kale zotsatirazi, vuto limene ndilokula bwanji? My name is Peter Jegwa from BBC. You have repeatedly been saying during these updates that results are being posted in centers where polling took place, and we encourage people to go and see for themselves. They are allowed to take pictures. I wanted to know whether it would also be an idea, because MEC will have taken pictures of all these results. Would it not be an idea for MEC to publish the same on their website, Facebook page, and other social media spaces that are official MEC social media spaces? Secondly, obviously as a media, we are being bombarded by various stakeholders addressing us, letting us know where they stand on these elections. One of the criticisms that has gone to your commission is with regard to how you have perhaps not done well in the area of taking care of your staff. While Malawi, the country, is taking very good care of you, providing you with everything you need in order to manage these elections, the allegation is that your staff are perhaps have not been taken care of very well. Where they were working under harsh conditions. Those are some of the words that have been used, working for long hours without being changed. and also maybe without food, which points to, according to the reports of civil society organizations, even international partners, when they are pointing out in their preliminary reports, they pointed that out. Finally, I wanted to find out whether it bothers you that political parties appear not to have invested in monitoring of these elections. Very often we hear political parties actually go to the media to ask for results, when ideally, through their monitoring system, maybe they should already have these. We also are hearing political parties complain about the competence of their own monitors, which maybe points to the lack of investment on their part to ensure that they have monitors who are doing the required job and doing it well. Does it bother you that political parties do not appear to have invested in having good monitors, as we can actually also see that some of the signed forms do not have monitors from several candidates? It's only two political parties that appear to have monitors at every stage, where many other candidates do not have. Thank you. Good evening, Chair and the whole house. Dzina langa ndine Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Funso langa likupita to our good men and women in uniform, specifically the police. Pankhani ya the allegations of rigging the election, or any allegation that can be summed up or connected to such, I wanted to understand kuti who are the complainants? Is MEC among the complainants? Is MEC the aggrieved party? If MEC is not among the complainants, who are they? Thank you. Zikomo kwambiri, Chair. Tipemphe kuti muyankhe mafunso amenewo, kenako muzapereka mawu otsekera. So, Zikomo kwambiri. Funso loyamba linali lokuti tili ndi ma void votes ambiri. Ndimafuna tifotokoze choyamba kuti that is a premature conclusion. Sitinamalize kuwerengera mavoti athu. Makhonsolo amene taulutsa ndi okwanira 13. Ndikuona ngati mwina mukanadikira kaye kuti tikamaliza kuwerengera makhonsolo onse ndipo tikaulutsa kuti pa mavoti athu onse amene anaponyedwa, amene anali void ndi mwakuti, then we can have that conversation kuti kodi ma void votes amene wachuluka kapena ayi, and draw conclusions therefrom, if any. Silas Piri from Story Club. 8 days is the framework that the Commission has been provided with. Ndipo ife tikugwira ntchito moyang'ana masiku amenewo, whilst balancing the need for the nation to know kuti kodi zotsatira zathu zayenda bwanji, whilst also being thorough and meticulous at the same time. This was a general election. We need to give and deliver to the people of Malawi zotsatira zimene taziunikira moyenerera. Koma kutsimikizira kwathu ndikokuti tikulunjika pa masiku amenewo ndipo tigwira ntchito mu nthawi imeneyo. John Paul Kayuni, mwafotokoza kuti talandira dandaulo lililonse kuchokera kwa a running mate a chipani cha Malawi Congress Party. Tifotokoze kuti talandira complaint from chipani cha Malawi Congress Party, among others, citing ma irregularities amene iwowo Akuona kuti anaona, ndipo as we are looking at the district councils, tikuyang'aniranso madandaulo amenewa kuonjezeraponso ena amene talandira. Mwafunsa kuti kodi tipanga extend ndi 72 hours. Ndimafuna ndingokufotokozererani kuti mukaliwerenga bwinobwino lamulolo, makamaka imeneyi ndi gawo 92 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala, pali ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa kuti lamulo limenelo lichite chitidwe invoke, ndipo Malawi Electoral Commission sinafotokoze kuti likufuna litsatire ndondomeko zimenezo. Kunchedwa mwafotokoza kuti kuli ma allegations a discrepant figures, ndipo ndithokoze kuti mwagwiritsa ntchito mawu amenewo. Kupempha kwathu, tipitiriza monga ndinafotokozerera kale kuti tikamafotokoza, choyamba let us be factual, komanso tiyeni tisangopanga peddle chinthu chokuti mwina umboni wake tilibe. Malawi Electoral Commission ikuwunikira zotsatira zathu, ndipo zimene tidapeze tikamazamalizitsa ntchito yonse tizafotokoza. Pakadali pano tiyeni tiyembekezere kuti tigwire ntchito yathu mwa ukadaulo umene ulipo. Tikamaliza zonse tifotokozera moyenerera. Mr Njekwa from BBC, obligation that the Malawi Electoral Commission has is to, number one, provide copies of results from the polling station, but also the tabulated results at the constituency tally center, district tally center, and here at the national tally center, to provide copies thereof to political party representatives, and also to post on any prominent place at the place where polling took place or tallying took place. And we have met that obligation by providing copies thereof and also posting on prominent places. The allegation that we have harsh working conditions, tifotokoze monena motere. Choyamba, ntchito ina iliyonse imakhala ndi, allow me to call them, terms of engagement. Tonse tikudziwa kuti chisankho chimachitika motani. We have polling is from 6 a.m. to 4 p.m., ndipo tikamaliza kuponya voti, nthawi yomweyo timayamba kuwerengera, ndipo amene amawerengera ndi amene amapangitsa chisankhocho. Sikuti timakatenganso anthu ena kuti ndi amene akawerengere, ndipo ntchitoyo ikayamba simayima. Chimene ndikutanthauza ndichonena kuti, ndipo mundimvetsetse bwino, I do not mean to be disrespectful, koma tingofotokoza amene zilili. Munthu akamabwera kuzanena kuti ndimafuna mundilembe ntchito kuti mwina ndikakhale presiding officer, kaya ndikakhale constituency returning officer, ndiye kuti munthuyo wazindikira kuti the terms of engagement ndi otani. Zikhoza kutheka kuti akayikidwa ku polling station imene kulibe china chilichonse, koma ndi mmene ntchitoyo ilili. As the Malawi Electoral Commission, timayesetsa ndithu kuti anthu akamapita kumenekoko, choyamba akhale kuti ndalama zawo apatsidwa, komanso kuti kumene akupitako akathe kukhala bwinobwino. Koma ngati akutumizidwa kumalo kokuti mwina ma structures ndi ovutirako, ndekuti timakhala kuti tidapatsa tenti imene atakakhalemo. Those are the terms of engagement. Ndiye mwina tikanena kuti harsh working conditions, I think it will be good to understand the context of the engagement first of all before we rush to conclusions. There have been issues zinabweranso in a couple of days ago kuti kodi anthu anu ena simukuwalipira. Tinafotokozera that choyambirira The terms of the engagement was kuti apatsidwa 50% popita, inayo akamadzabwera. You would understand why that is so. Komanso tinafotokozera kuti alipo ena amene ndalama zawo mwina sizinalowe for one reason or the other, and tinanena kuti ngati alipo ali ndi vuto, instead of kumakafotokozera ku media, maybe it would be good to use the structures that are there kuti angathe kuthandizidwa moyenerera. Malawi Electoral Commission sipereka chakudya kwa anthu amene apangidwa deploy. They are given allowances kuti aone kuti apanga bwanji, which I'm sure is similar with many institutions. I don't know whether we can describe that as harsh. Mwina aliyense akhoza kulingalira pamenepo. You have also put a question kuti kodi MEC ikuganiza bwanji about the I'll paraphrase you, the failure of political parties to invest in monitors. Mulole kuti pamenepo ife tisayikepo mawu chifukwa chokuti si mbali yathu. The law makes provision for political parties and independent candidates kuti they can deploy or place two political party, two representatives nthawi ya registration, nthawi ya transfers, nthawi ya inspection and polling, kufika mpaka kuno ku National Tally Center. Izi sizokakamizidwa. It is up to kandi chipani kandi candidate to deploy monga iwo mene akufunira. Should they do so, the obligation for the commission is to make space for those kuti tisabwenze koma tigwire nawo ntchito, and the commission does that. But as to the question whether political parties have invested enough, maybe limene ndi funso loti tipite kwa eni ake kuti angathe kuyankha moyenerera. Think funso lina limapita ku Malawi Police Service. Zikomo kwambiri, Madam IG. Thank you, Chair and the whole House. Ndiyankhapo funso loyambirira limene atifunsa zoti kodi a running mate a MCP achita ripoti kuti nkhani imene akuti he was being threatened. At the moment I don't have an answer chifukwa sindinalandire china chilichonse chokhudzana ndi nkhani imeneyo. Komanso pali mtolankhani wina amene wafunsa za pa social media. Ndinene kuti ya pa social media yo sindiyankha, zikomo kwambiri. Koma nkhani imene ndiyankhe ndiyokhudzana ndi nkhani yakunkhoma ku Mitundu. Nkhani yakunkhoma ku Mitundu, ndingopereka background. Background yake ndiyoti munthu adafuna kudzipha. Ndiye mulandu umene munthu akufuna kudzipha, odandaula limakhala boma la Malawi, ndi criminal case ndithu. Nde ife timachita follow mlandu umenewu kuti kodi munthuyi akuti ukuku munthu wafuna kudzipha, titani? So ife timafufuza mulandu woti munthu afuna kudzipha. Ndiye asilikali athu pa ma investigations ndi pamene munthu ameneyi anafotokoza kunena kuti anachita confess fraudulent activities in relation to elections. Ndiye atafotokoza zimenezija, anafotokoza anthu ena amene anakhudzidwa pa nkhani imeneyoyo. So it led to the arrest of 8 clerks. After being interviewed, they were cautioned on fraudulently amending documents in relation to elections, and they have been released on bail at the moment. Ifeyo tikadapitiriza kufufuza, tikufufuza milandu yonse iwiri. Ndanena kale, the original mlandu ndi wofuna kudziphawo. Uwu unabwerapo chifukwa chomufunsa munthu amene amafuna kudzipha uja. So tikupitirizabe kufufuza mpakana titamaliza nkhani zimenezi. So progress ya mulandu umenewo ndi imeneyoyo. Komanso ndimangofuna ndipezerepo mwayi kunena kuti pamudzi pano mumakhala ndi PRO the whole day, amagona pompano, amagwira ntchito pano kuchokera mmawa mpaka na madzulo. Pakakhala kuti mwina tili ndi pertinent issue a press imene tikufuna apereke progress, tidzimufunsa, atha kutipatsa progress pompopompo, kusiyana ndi kuti tidikire session imene chair akufuna atiuze progress za mmene zisankho zikuyendera. Timayichita prolong kwambiri pili ujeniyo session iyo chifukwa choti tili ndi ma issues ena amene tikanatha kuwafunsa outside this session and would have been assisted accordingly. Thank you very much. Thank you so much, Chair. That's the end of it, but I will request that you give your concluding remarks. Thank you. Choyamba ndithokoze nonse amene muli mnyumba ino for your attendance this evening. Komanso tipitirize kuthokoza mtundu wa Malawi chifukwa chosunga bata ndi mtendere. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito mochilimika komanso kufotokozera mtundu wa Malawi mmene zotsatira zathu zikuyendera. Ambuye akudalitseni nonse, usiku wabwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.